Gagnrýni á skýrslu Hagfræðistofnunar hvalveiðar kallar á að ályktanir í henni séu skoðaðar betur, segir forsætisráðherra. Hún og umhverfisráðherra furða sig á að þar sé náttúruverndarsamtökum líkt við hryðjuverkasamtök. Hægt að skoða ráðstöfunartekjur Íslendinga aftur til 1991 á VF sem ríkisstjórnin kynnti í dag. Ráðherra segja að á grunni hans sé hægt að taka betri ákvarðanir byggðar á raungögnum. Skúli Mogensen eigandi WOW Air segir stefnt að því að ljúka viðræðum við Indigo Partners fyrir lok febrúar. Lánardrottnar WOW samþykktu breytingar á lánaskilmálum sem var skilyrði sem Indigo setti. En standa yfir umfangsmiklar aðgerðir á Suður Spáni til að bjarga 2 ára dreng sem hefur setið fastur í borhóli í 5 daga. Þeir sem veipa vilja vera kúl, segja ungmenni sem fréttastofa ræddi við í dag. Fólki finnst ekki eins skaðlegt að veipa og reykja, það megi gera það inni og bragði sig gott. Komið sæl. Forsætisráðherra og umhverfis- og auðlindaráðherra furða sig á því að náttúruverndarsamtöku sé líkt við hryðjuverkasamtöku í skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands hvalveiðar. Umhverfisráðherra segir að í henni sé ekki tekið tillit til kostnaðar sem kæmi til af auknum hvalveiðum, til dæmis vegna orðspors Íslands. Þjóðhagslega hagkvæmt að stunda hvalveiðar, segir Hagfræðistofnun í úttekt sinni sem gerð var að beiðni sjávarútvegsráðherra. Hann sagði fréttum í gær að ákvörðun hans hvort hvalveiðum yrði haldið áfram yrði meðal annars byggð á skýrslunni. Já, í fyrsta lagi furða ég mig á umfjöllun náttúruverndarsamtök í þessari skýrslu þar sem að þeim líkt við hryðjuverkasamtök. Og ég skil ekki alveg hvaða erindi það á inn í þessa skýrslu eða hvað þar á baki. Og sömuleiðis fannst mér það náttúrulega mjög furðulegt að sjá í þessari skýrslu umræðu það að náttúruverndarsamtök þeim líkt við hryðjuverkasamtök og rætt að sérstaklega þurfa að setja lög til að vernda Ísland fyrir slíkum samtökum. Mér finnst það mjög sérkennilegt útspil frá Hagfræðistofnun Háskóla Íslands í garð þeirra náttúruverndarsamtaka sem hafa verið að berjast fyrir sínu málstaði í hvalveiðum og bara ekki til að hjálpa umræðunni. Í úttektinni kemur fram að fiskistofnar myndu stækka að fleiri hvalir yrðu veiddir. Forsætisráðherra segir að skoða þurfi betur þær ályktanir sem dregnar séu í skýrslunni. Það eru auðvitað ákveðin gagnrýni sem þegar komin fram á hana og þá sérstaklega á ýmsar ályktanir sem eru dregnar líffræðilegar og vistfræðilegar staðreyndir. Og umhverfisráðherra bendir líka á þessa ályktun beint samband milli fleiri veiddra hvala og fjölgunar fiska í sjónum. Og þó svo var að ræða samband þarna á milli að þá ekki tekið tillit til þess kostnaðar sem að myndi hljótast af því að fara út í aukna hvalveiðar til dæmis vegna orðspors Íslands. Landsréttur staðfesti í dag 16 ára fangelsisdómi yfir Khaled Cairo fyrir morðið á Sanitu Brána í íbúð hennar við Hagamýli Reykjavík haustið 2017. Þá staðfesti rétturinn að Cairo skildi greiða 3 börnum Brána 3 milljónir í bætur hverju og foreldrunum 1,6 milljónir á mann. Brána var 44 ára gömul og frá Lettlandi en Cairo frá Jemen. Hann ætlar að una dómnum og ekki freista þess að áfrýja honum til hæstaréttar. Hægt að skoða lífskjör Íslendinga og þróun þeirra aldarfjórðung aftur í tíman í nýjum gagnagrunni sem opnaði var í dag. Forystumenn ríkisstjórnarinnar kynntu gagnagrunnin í ráðherrabústanum. Hann á tekjusagan.is og öllum opinn. Grunnurinn byggður á skatt framtölum aftur til 1991 og eru gögnin ópersónugreinanleg. Ég held að þetta geti verið alveg gríðulega gagnlegt tæki til þess að bæði móta stefnu og taka eins og ég segi betri ákvarðanir sem byggjast á raungögnum. Hér erum við að fá í hendurnar grunn til þess að bæði taka betri ákvarðanir til framtíðar, læra af því hvernig okkur hefur gengið í fortíðinni og betri grunn til þess að standa á í umræðu dagsins í dag. Eitt dæmi sem forsætisráðherra sýndi í morgun launaþróun 25-64 ára hjóna með 1-2 börn í eigin húsnæði á öllu landinu. Ráðstöfunartekjur þeirra voru 850.000 krónur á mánuði árið 2017. Við sjáum auðvitað líka mjög áþreifanlega hvernig hrunið hafði áhrif á ráðstöfunartekjur landsmanna allra. Mismunandi þó á ólíka hópa. Allt aðra ráðstöfunartekjur eru hjá 25-34 ára einstæðum mæðrum með 1-2 börn í leiguhúsnæði. Þær voru með 287.000 krónur í ráðstöfunartekjur árið 2017.
og þar sjáum við til að mynda minni vöxt tekna en hjá ýmsum öðrum hópum, þannig að það eru þetta mikilvægt einmitt fyrir okkur stjórnvöld til þess að við getum beitt okkar aðgerðum og stuðningi í góðan farveg, þá skiptir máli að hafa þessi raungögn. Elsti aldurshópurinn fann lítið fyrir áhrifum hrunsins, það að segja ef skoðað línurit ráðstöfunartekna hjóna 66 ára og eldri í eigin húsnæði. Ráðstöfunartekjur þeirra voru 633.000 krónur 2017. Fjármálaráðherra segir almenna sókn í ráðstöfunartekjum hafa komið á óvart. Það eru allir hópar sem eru að koma með á flóðinu. Það finnst mér standa upp úr og síðan hitt að félagslegi hreyfanleikin á Íslandi er mjög áberandi. Mikill. Stefan Löfven, formaður sænska jafnaðarmannaflokksins gegnir áfram embætti forsætisráðherra í Svíþjóð eftir að þingmenn greiddu í morgun atkvæði nýja ríkisstjórn í þriðja sinn á stuttum tíma. Aldrei hefur tekið jafn langan tíma að mynda ríkisstjórn eftir kosningar og nú, en þingkosningar fóru fram í Svíþjóð fyrir rúmum fjórum mánuðum. Jafnaðarmannaflokkurinn og græningjar mynda hina nýju ríkisstjórn Löfvens sem neyðist þó til að reiða sig á stuðning Miðflokks, Frjálslyndra og Vinstriflokksins. Lánardrottnar WOW Air hafa samþykkt skilmálabreytingar á lánunum og nú verið að semja við leigusala, segir forstjórinn Skúli Mogensen. Hann vongóður að samningar takist við Indigo Partners. Fjárfestar sem tóku þátt í skuldabréfaútboði WOW í fyrra hafa samþykkt breytingar á skilmálum lánana. Þetta lá fyrir í morgun og liður í viðræðum við Indigo Partners. Þetta var eitt af frumskilurunum sem þeir settu og það var ánægilegt að sjá að það voru allir skuldabréfendunir sem samþykktu skilmálana. Eftir að ganga frá fleiri skilyrðum eins og til dæmis að semja við leigusala og fleira. Skúli segir unnið mjög náið með Indigo Partners. Ég er mjög bjartsýnn á að þetta takist allt saman. Hvenær? Það kemur ljós. Skilmálarnir sem hefur verið sagt frá gilda til lok febrúar. Þannig að við ætlum okkur að klára þetta fyrir þann tíma. Michael O'Leary, forstjóri Ryanair, spáir frekari lækkun fargjalda og það geti komið illa við sum félög og nefnir WOW sem eitt þeirra. Ég er sammálan að fargjald muni halda áfram að lækka og það er ekki síst þessuna sem er mikilvægt fyrir okkur að fara í þessar aðgerðir sem við höfum farið í. Og það gerir okkur einmitt klift að halda áfram að lækka fargjald af því núna erum við mun hagkvæmri rekstrakostnað en við vorum því miður komin í. Þannig að núna höldum við áfram sem alvöru lággjaldafélag aftur eins og við vorum hérna 2014, 15 og 16. Þannig að ég tel okkur vel í stakk búin að takast á við og halda áfram að bjóða í mitt lærifargjöld. Landsmenn gefa stjórnvöldum og sveitarfélögum falleinkunn í nýri umhverfiskönnun Gallups og telja viðleitni til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda skorti. Sviðstjóri markaðsrannsókna hjá Gallup segir áhyggjur fólks aukast milli ára. Niðurstöður könnunarinnar voru kynntar í Hörpu í dag. Þar kom fram að þó nokkur munur er á svörum þáttakanda eftir aldri. Almennt telja þeir sem eru yngri en 30 ára að loftslagsbreytingar séu af mannavöldum og muni hafa alvarlegar afleiðingar á æviskeiði þeirra. Meiri hluti hugsar mikið hvað þau geta gert til að draga úr áhrifum sínum á loftslagið. Þá hefur rúmlega helmingur breytt neysluvenjum til að minnka umhverfisáhrif. Það er merkilegt að sjá að áhyggjur okkar hafa aukist milli ára. Nýja hverjum tíu tæplega eru byrjuð að gera eitthvað. Stærsti hluturinn er þó bara að gera nokkuð mikið, ekki mjög mikið, þannig að við þurfum að hjálpa hreyfingunni til þess að gera meira. 75% Íslendinga gefa viðleitni ríkis og sveitarfélaga til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda meðal einkun eða lægri. Það er verri einkun en í sambærilegri könnun í fyrra. Þá kom falleinkun á bæði stjórnvöld og sveitarfélög sem sýnir bara að við höfum metna til að gera betur en við þurfum að fá hjálp frá stjórnvöldum og sveitarfélögum og fyrirtækjum til þess að ná þessum markmiðum sem við höfum í huga. Halla Hrund Lóadóttir stýrir miðstöð Norðurslóða við Harvard Háskóla. Hún segir að flétta þurfi loftslagsmálin inn í allar stefnur. Að það fer að verða minni valkostur fyrir fyrirtækin hvort að þau leggja áherslu á umhverfismál eða ekki. Ef þau vilja vera samkeppnishæf þá þurfa þau að standa sig í stykkinu. Við getum litið á þetta sem nýsköpun fyrir stefnu stjórnvalda. Stjórnvöld þurfa að skapa rétta hvata fyrir fyrirtækin, fyrir heimilin til að gera betur og við höfum náð töluvert langt í orkumálum okkar en þurfum að gera betur kannski í víðara samhengi. Og ég held að ef við náum því að þá getum við verið leiðandi dæmi fyrir heimsbyggðina hvernig á að gera hlutina.
Leit að 2 ára dreng sem féll ofan í borholu á Suður Spáni fyrir tæpri viku hefur enn engan árangur borið. Enn eru umfangsmiklar björgunaraðgerðir við holuna. Talið að drengurinn, Julian Rosello, sitji fastur á 70 metra dýpi en það hefur reynst björgunarfólki þrautin þyngri að komast til hans. Til stendur að grafa 100 metra löng göng beggja vegna borholunar til að freista þess að ná drengnum út. Rúmlega metra víðir hólkar verða settir í göngin til að koma í veg fyrir að þau falli saman. Julian litli var í lautarferð með fjölskyldu sinni í borginni Malaga á Suður Spáni fyrir 5 dögum þegar hann féll ofan í holuna sem rétt 25 cm að þvermáli. Ekkert hefur spurst né heyrst í drengsinn síðan. Foreldrar hans hafast við í bíl í nágrenni við holuna og meðan leitin stendur yfir. Spænskir fjölmiðlar greina frá því að 3 ára bróðir Julens hafi látist í fyrra úr hjartaáfalli. Mikill fjöldi fólks hefur sýnt fjölskyldunni samstöðu undanfarna daga. Sérfræðingar bæði frá Spáni og Svíþjóð taka þátt í aðgerðunum. Þeir sömu og áttu þátt í björgun 33 námuverkamanna sem sátu fastir í námu í Chile í 69 daga árið 2010. Í nýrri skýrslu er lagt til að Drangajökulsvíðerni verði friðlýst í stað þess að ráðast í gerð Hvalárvirkjunar. Skýrsluhöfundur segir að friðlýsing skapi störf til framtíðar sem virkjunin geri ekki. Þá séu víðernin aðdráttarafl þar sem þau séu þverrandi auðlind. Náttúruverndarsamtökin Ófeig Náttúruvernd létu vinna skýrsluna og markmiðið að bera saman samfélagsleg áhrif friðlýsinga Drangajökulsvíðerna, Hvalárvirkjunar og þess að aðhafast ekkert. Ráðgjafafyrirtækið Environ Ice gerði skýrsluna. Helstu niðurstöðuna eru þær að það sé sérstaklega til langstíma litið jákvæðara fyrir samfélagið umhverfið að friðlýsa Drangajökulsvíðerni þar að segja Drangajökul og umhverfi hans, víðerni þar í kring, heldur en að nota svæðið til orkuvinnslu. Friðlýsing laði til sín ferðamenn og þeim fylgir störf til framtíðar en ekki í tilfelli Hvalárvirkjunar. Þegar frá líður að þá verður lítið eftir því að virkjunin skapar ekki störf að því að manni virðist, það ekkert sem bent til þess að hún skapi störf eftir að framkvæmdu líkur, þannig að raun og veru þá stendur samfélagið jafn berskjaldað eftir nema hvað sveitarsjóðu stendur betra við í tímamöku. Í skýrslunni kemur fram að virkjun og friðlýsing get ekki farið saman. Það er engin, ekkert svigrúm bara í forsendur friðlýsingar til þess að vera með orkuvinnslu á sama stað. Það er í einstaka tilvikum eins og í fólkgöngum, það þekkist það. En annars þekkist það ekki og það er ekki gert ráð fyrir því hvorki löggjöfunni nýja í semst, viðmiðunum alþjóða náttúru verndarsamtakana IUCN sem að skilgræna viðmið fyrir friðlýstsvæði. Í skýrslunni er lagt til að Drangajökulsvíðerni 1100 ferkilometra svæði sem nær allt frá Steingrímsfjarðarheiði í suðri að mörkum hornstranda friðlandsins í norðri verði friðlýst. Þetta er stærsta svæði, stærsta víðerni utan Vatnajökuls. Víðerni eru svona þerrandi auðlind í Evrópu og hafa sífellt meira aðdráttarafl. Það er líka rannsóknahagsmunir, þarna er merkileg jarðfræði, menningarminjar og þetta er hluti af heild þar sem menningin og náttúran mynda eina heildin sem við þekkja. Þetta er jaðarinn á eyðibyggðinni sem að skapa tækifæri sem sagt bæði ferðamennsku og rannsóknum. Flestir sem ég þekki veipa segja ungmenni sem fréttastofa ræddi við í dag. Framkvæmdastjóri Krabbameinsfélagsins segir óvíst hvaða áhrif rafrettur geti haft á heila ungmenna sem séu enn að þroskast. Rétttæpur 1/4 framhaldsskólanema veipar daglega. Þeim hefur fjölgað rúmlega helming á 2 árum samkvæmt nýjum niðurstöðum rannsókna og greiningar sem fjallað var í kvöldfréttum sjónvarps í gær. 4% reykja sígarettur daglega. Framkvæmdastjóri Krabbameinsfélagsins segir þessa þróun óásættanlega en niðurstöðurnar komi ekki á óvart. Ný lög rafrettur taka gildi í byrjun mars. Það sem hefur núna verið eiginlega bara villta vesturs ástand á landinu varðandi söluna, ekkert eftirlit. Þetta er búið að vera svona svolítið tíska, rafsígarettur nokkuð meðal ungmenna. Á næstu dögum verður nemendum í 10. bekk og framhaldsskólum á höfuðborgarsvæðinu boðin fræðsla skaðsemi rafretna. Ég held líka að það þurfa að upplýsa foreldra mikið betur hvað þetta þýðir. Rafsígarettur geta hjálpa fólki sem vill hætta að reykja. Við erum ekki að tala um það. Við erum að tala þarna börn og ungmenni sem að hafa ekki reykt en byrja að nota rafsígarettur. Því að við vitum ekki nógu vel hvað afleiðingar notkunin getur haft á börn og sérstaklega þroska heila þeirra. Ungmenni sem fréttastofa náði tala af í dag sammæltist að notkun rafretna væri að færast í aukana í kringum þau. Það er alveg flestir sem ég þekki sem veipa, sérstaklega á djamminu, niður í bæja og svona. Það er ekki endilega helmingurinn að ég þekki sem veipa svona daglega.
það segja allir að það sé mikið skaðlausar allan í sígarettir þannig að þau maður réttlæta það þannig. Gott bara að þessu þau fari í nikkara, þannig að það verðist þér ástæðan. Er þetta fólk sem þá reykti áður eða? Ekki alltaf. Þetta mjög oft bara einhverju sem halda að þetta sé bara ekkert skaðlegt og vilja bara vera kúla eða eitthvað, ég veit það ekki. Veipa margir í kringum þig? Já, mjög margir. Mér finnst allan bara flestir sem ég þekki. Þetta ekki eins, þetta eins skaðlegt en fólki finnst það ekki, þú veist, það má svo sem gera þetta inni og svona. Þannig að ég held að það, og þetta ekki, þú veist, þetta bragðast ótrúlega sætt og ókslega góð lykt að þessu og svona, þannig að ég held að það sé allt annað. Allt sem starfsfólk þjónustu miðstöðvar fyrir blinda og sjónskerta getur hún loks nota tölvukerfi stofnunarinnar. Nýtt kerfi var tekið í notkun í dag sem gjörbreytir vinnu umhverfi blindra starfsmanna. Tilgangur þjónustu miðstöðvarinnar að auka möguleika blindra og sjónskertra til virkni og þáttöku á öllum sviðum samfélagsins til jafns við aðra. Hingað til hafa blindir ekki geta nýtt sem þau forrit sem varða notendur og hér starfa blindir einstaklinga líka þannig að nú sitja allir við sama borð og það gríðarlega mikilvægt. Nú get ég skráð upplýsingar inn sem ég hef ekki geta gert í rauninni að bara senda tölvupósta á samstarfsmann sem er bara auka vinna fyrir þá og hérna ég hef ekki geta í rauninni náð í neinar upplýsingar heldur þannig að þetta í rauninni bara breytir minni vinnu aðstöðu mjög mikið til hins betra. Einn ráðgjafanna sem sá að innleiða kerfið segir að þetta opni á möguleika fyrir önnur fyrirtæki að ráða blinda og sjónskerta í auknum mæli. Klárlega. Við erum algjörlega búin að sýna fram á að þetta, það eru fjölmörg fyrirtæki að nota þetta kerfi. Bankanir flestir, Orkuveitan og hérna, fjölmörg aðra stofnanir. Það er, ég sé ekki neitt því til fyrirstöðu að þau geta ekki verið að nota þá ráðin aðala sem eins og Eyþór sem geta þó alveg tekið þátt í að vinna með verkefni sem í gangi. Eyþór segir það hafa verið ánægjulegt að vinna með starfsmönnum Explore við að innleiða kerfið. Þeir hafa verið mjög tilbúinu til að skilja það að hérna, þetta þarf að vera aðgengilegt og það alltaf gaman að hérna, sjá það að hérna, mann ekki alltaf gleymt. Filippus drottningarmaður í Bretlandi slapp með skrekkin þegar hann lenti í árekstri í gær. Filippus sem 97 ára var sjálfur undir stýr og virðist hafa ekið landróver sínum í veg fyrir Kia bifreið sem var á töluverðum hraða. Í þeim bíl voru tvær konur og 9 mánaða gamalt barn en ekkert þeirra slasaðist alvarlega. Filippus sem eiginmaður Elisabetar Bretadrottningar dró sig í hlé frá opinberum skylduverkum í fyrra. Sjónarvottur af bílslysinu í gær segir mikla mildi að ekki hafi farið verr. Passerby, we got the baby out and then I went to the other car which was on its side. And there was an elderly gentleman in there, otherwise known as the Duke of Edinburgh. He didn't seem to be in pain, and I think he wasn't particularly concerned, but obviously very shocked in the circumstance. It was a horrendous accident, and it's just amazing that people weren't seriously injured. Föstudagurinn dimmi er nú haldin í þriðja sinn í Borgarbyggð. Þá fólk hvatt til að njóta myrkursins og prófa í einn dag að hvíla raftækin. Halla Ólafsdóttir, hún í Borgarnesi. Halla, hvernig gengur að fara eftir markmiðum dagsins? Það gengur allavega ágætlega hér í þessu litla trjáróðri í Borgarnesi. Það er helst við Kristinn þeir sem erum að brjóta þessar reglum með að mæta með myndavélina. En hún, Eva Hlín, hún þekkir þetta aðeins betur og Hvað heldurðu? Hvernig hefur fólki gengið að sleppa raftækjunum og njóta myrkursins? Ég held að þetta gangi bara mjög vel. Fólk hefur tekið alveg rosalega vel í þetta og búið að vaxa ár frá ári þáttakan og það svona mikill spenningur fyrir til dæmis draugasögunum og svona verða árleg hefð sem bara ofslega gaman. Hvernig kemur þetta til? Það var hugmynd við Heiður Hörn vorum að velta fyrir okkur hvað við getum gert svona í skammdeginu, hvað við ættum nóg af, við erum nóg af myrkri. Og það er svona að vekja til viðburða í Borgarnesi og Borgarbyggð og inn í það fléttast að við erum rosa mikið í raftækjum. Og það er svolítið svona girnileg tilhugsun að sleppa þeim og gera eitthvað annað. Og við höfum tekið svona kannski ólík spinn á það ár frá ári og í fyrra vorum við svolítið mikið að hérna í fornsögunum og sleppa raftækjunum og fara alveg bara. Og núna í ári erum við meira í kyrraðastund. Inn og við, en það hefur verið draugasögur og myrkrið alltaf í förgrunni. Það er einmitt
það. Við erum að hugsa að taka bara þátt í þessari kyrðarstund í þessu fallega trjáróðru og bara sleppa raftækjunum. Takk fyrir þetta, Halla Ólafsdóttir í Borgarnesi, eða það sem við sáum af henni. En kýr, geitur, asnar og endur eru ekki algengir gestir í Vatíkaninu. Þar var þeim hins vegar tekið opnum örmum fyrir vikunni og dýrin fengu meira að segja Guðs blessun. Sérstökum básum hafði verið komið upp í Vatíkaninu til að hólfa af hina ferfættu og fiðruðu gesti. Tilgangur heimsóknarinnar var árleg gæludýrablessun sem framfór á dögunum. En Guðsblessun stóð gæludýrunum ekki bara til boða í Vatíkaninu. Víðar á Ítalíu og Spáni gátu gæludýra eigendur mætt með ferfætlinga sína í kirkju. Eigendurnir trúa flestir að blessunin auki líkur á langlífi og hamingju gæludýrana. Dýrunum þótti misvænt Guðsblessunina. Til dæmis virtist þessi ágæti köttur ekkert sérstaklega upprifin yfir herrlegheitunum. Hann þarf jú líklega ekki mikla bænir langlífi, eigandi nýju líf. Og þá að veðri. Það nálgast kuldaskýr landið úr vestri í nótt með strekkings eða allhvassi suðaustanátt með rigningu snemma í fyrramálið. Kuldaskýrin ganga svo rólega yfir landið á morgun og eftir það tekur við hægari suðvestlag átt með snjókomu og kólnar snögglega. Seint á morgun ganga inn jeljabakkar með strekking suðvestanátt vestast á landinu, þurft norðaustan til á landinu á morgun en fer að snjóa þar seint annað kvöld. En það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfurnar hér rétt á eftir. En fyrst ætlar Kristjana Arnarsdóttir að segja okkur hvað verður í íþróttum kvöldsins. Íslenska karlalandsliðið í handbolta hélt í dag til Kölnar þar sem milliriðillinn fer fram. Við heyrum hljóðið í leikmönnum liðsins en Ísland mætir Þýskalandi á morgun. Bikarmeistarar Tindastóls misstigu sig gegn Haukum í úrvalsdeild karla í körfubolta í gær og bandaríska skíðastjarnan Lindsey Vonn hefur jafnað sig á meiðslum. Hún sneri aftur í brekkuna í morgun á heimsbikarnum í Alpagreinum. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Gagnrýni á skýrslu Hagfræðistofnunar hvalveiðar kallar á að ályktanir í henni séu skoðaðar betur segir forsætisráðherra. Hún og umhverfisráðherra furða sig á að þar sé náttúruverndarsamtökum líkt við hryðjuverkasamtök. Hægt að skoða ráðstöfunartekjur Íslendinga aftur til 1991 á vef sem ríkisstjórnin kynnti í dag. Ráðherra segja að á grunni hans sé hægt að taka betri ákvarðanir byggðar á raungögnum. Skúli Mogensen, eigandi WOW Air, segir stefnt að því að ljúka viðræðum við Indigo Partners fyrir lok febrúar. Lánardrottnar WOW samþykktu breytingar á lánaskilmálum sem var skilyrði sem Indigo setti. En standa yfir umfangsmiklar aðgerðir á Suður-Spáni til að bjarga 2 ára dreng sem hefur setið fastur í borholu í 5 daga. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum að veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að kveðja ykkur að sinni, þökkum ykkur samfylgdina í dag, vonum að þið hafið það sem allra bestum helgina. Verið sæl.